Pisi dojoilo? Dojoiji ke? Dojoiji pulote pisi lam ningjejedetlo? Nang methang chemathadet non pini alam. Pi alam lo mati? Nang nangkethan ke hem aluhi do-o pu bo nephan nangkethan. Do-o ti. Ente, nejirpo nangkethan ke nang ke market si do pute. Mat ajirpo lo nangkethan ke. Dolo nephan ke, nang chobai loklok di nang. Chobai be ti aho. Nangthan non pi kam lo market dam ke nang. Pinso chetong dam-e kali bo. Damde putangdetlo bo. Ahok alam nangchethan non, kalite phone nangkekatlo. Nangthanpo, ning thiri non. Im to. Nejirpi market nangdun tha pu, ajirpo aphan chetong dam. Pisi nangthanthedetlo dunji pu? Nejirpi si than nangnelo pu, ajat alam amat kethan-et nangnelo oi. Nangjirpi si kethelo ke di. Choklo, chingki nangnelo. Son ke ningje ri ti, ne do thekthedetpo, nangle nangchingkikedetlo pulote. Nephan an nangchobai nangne ke, aluhi do pan an ke, nangkethan ta detjetlo. Ne chokchedetlo, jirpi alam karju apotlo, sorry, nangdiyadet non. Oi vik, ne nang nephan la-an nangchobaiji pu, ne mathathe. Ne ta nangthan tekangpo pulo, seta nang ke nangning thihak titi amat si nangthanthedetlo. Ning thihak titi seta neke, athe pensi ning kethi, ephrang mesenji aphansi nangkipu. Choklo, non pen ke nangthanponverpo, ne chokchedetlo. Im to, choklo, non esam abang ke ne nangphan nangdiyadetpo. Kanghon mesen ve arlo, kaiketa nangsi do. Nang henlo ne lamthe, nang henlo ne chethe.